I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that dick. Bitches on my line, and you know. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Fitri Alisa Limarpun dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan menerapkan bagaimana cara etika batik yang baik dan benar. Yang pertama, kita bisa menggunakan tisu dengan cara seperti ini. Setelah siap menggunakan tisu yang kita gunakan kita buang ke tempat sampah. Yang kedua, kita bisa juga menggunakan lengan bagian dalam agar tidak tertular kepada orang lain dengan cara seperti ini. Yang ketiga, kita juga bisa menggunakan masker dengan cara seperti ini. Sekian presentasi dari saya. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman.